Tulai nungah khel a le jou jou kisei khat kan sei chu. Mihem hi alim le amel in akive poi kiti hi jou jou kisei nei chu. Kei a kon, kei nang kahe na kahet chu. Ideilou khat, ideilou, ibitlou dim chu. Kideilou hi nga themsel a. Sei na. Eiho alim le amel in koimacha kave poi kiti ahivanga. Neokhat reject na thei jong kihol nalai ho, chu chu he diu hin. Kei nang tabang hi, mi koma kana ti in na. Ahivanga lo, amin ho vang jin seidoh da ta katin. Khat hin holpi uvin, ken ma koma chu kasei chu. Lim le mel in mi kave poi kati chu. Hiong le nge. Lim le mel a chu mi kive, hiong le, numei vang chu gahoi tuntun ahilou le, gase tuntun kiti, melse val behseh ho vang chu hi nge, hiong ihoilou vang a chun, hoi ga kidei kini hen na. Tia chu, khat hin hol in ahile ken nang. Alim le mel in imacha kave poi, aphat pou, ahi khat pou le, ken complain imacha kanei poi kati hen na, hiong le, ama nin hol pa na chun, Ala lim hin vesa phat a chun kalung deilou lam tah ni. Chumana ken nang kabit e kati jeng hi na. Lungthim, thengsel sel a kasei jeng hi. Ma tulai mi ga kija le lim le mel a. Koimacha kidei poi kiti vang a, hilai sin sin lou so chu hilai sin sin lou e. Chuchu kan sei doh nom inte.